السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقه جديده من البودكاست اللي كيستقبل الناس بحال سارة بنز. سارة مرحبا بك معنا. الله يبارك فيك، merci beaucoup de m'avoir invité. C'est un plaisir de t'avoir. Le podcast مع ستوديو كود 30 كما كتعرفوا هو كيجيكم مره في الشهر باش يقدم لكم واحد من صناع المحتوى اللي كيعجبنا، اللي كنحبوه واللي بغينا نقربوكم منه، تعرفوا كيفاش بدا، شنو دوز من حوايج صعاب ولا حوايج ساهلين، كيفاش وصل لهادشي اللي وصل له، ويفسر لنا بصفه عامه حيت ندوزو ان بتي مومون سامبا انصامبل. سارة مرحبا بك معنا. كيفاش غادي نقدمك؟ واش انفلونسوز ولا فيت جيرل ولا مام اونلاين ولا كوتش ولا ما عرفتش منين نبدا بصراحه؟ اللي بغيتي بصراحه جو سي با انا شنو I don't like labels صراحه، دونك ما عرفتش شنو الليبل اللي fits me best mais on va dire mom life, tout ce que tu as dit. Non mais c'est vrai, ملي كتمشي le compte Instagram ديال سارة، tu es pas la plus suivie au Maroc, عندك 126 000 la dernière fois que j'ai vérifié. كاين بزاف اللي عندهم دي مليون اي دي مليون، ولكن ملي كتقول سارة بنز الناس كيعرفوها. C'est vrai que زعما j'ai une communauté qui est assez engagée. C'est vraiment I share what I'm doing, what I want to share في داك le moment اللي I'm sharing. Mais أنا personnellement هذاك l'espace la plateforme Instagram c'est pas شي حاجة اللي بغيت نديرها professionally, like I just share what I like. ما بغيتيش ديرها professionnellement ولكن في نفس الوقت c'est un peu pour ça que tu es là. Anna, personnellement, I don't want to make it my full-time job juste parce que j'ai pas envie que ce soit une plateforme where I have to think through everything I have to do, parce que quand c'est un job, forcément, il faut faire les choses comme il faut. بحال الخدمة même النهار اللي ما فيكش خصك تمشي. Donc moi, je veux garder un peu avec la flexibilité et c'est dans ce sens que j'ai dit زعما professionally. النهار الأول اللي بوستيتي أول حاجة في انستغرام ما بوستيتيهاش en te disant غادي نولي انفلونسوز وغادي نجمع 100,000 ابوني وغادي ندير منها الحرفه ديالي، كيفاش تبنات هذه القضيه هذه؟ Alors ملي بديت انستغرام ديك الساعات ما كانش بعدا en tout cas في المغرب c'était pas encore what it is now, genre c'était pas connu, tout le monde était encore sur Facebook. C'était un ami à moi qui m'avait montré l'application juste pour il m'avait montré زعما il y a les filtres, c'est hyper cool, essaye des photos et tout. Et dit que l'été même, quand j'étais partie américaine, j'étais vraiment full mode sport, dit que ça fitness, sport et tout. J'allais même faire une compétition. Et dit que ça aussi le sport, enfin la musculation et ce que je faisais, c'était pas très courant non, pour les filles en tout cas. Et du coup, I started sharing on Instagram et j'avais un compte privé. Et je partageais que mes workouts, everything fitness related, et on échangeait comme ça avec mes copines. Après ensuite mes copines هنا في المغرب وحده كل مره تسقسيني واحد صاحبتي elle aimerait bien, est-ce que tu peux l'accepter, elle aimerait bien suivre tes workouts. Ça a commencé comme ça, donc je commençais à accepter des gens que je connaissais pas, صاحبتي la cousine d'Yala, la voisine, nanana. Après bon, j'ai vu que it was going somewhere. Du coup à un moment je décide de mettre ma page public, ne pensant pas du tout que it will become a source of income one day. My style of posting, je suis très scientifique dans mes recherches et j'étais contre, like I wanted to change the industry parce qu'il y a tellement de fausses idées et de mythes, surtout fait le domaine, parce que c'est un domaine qui touche tout le monde. Anybody on this planet at some point زعما à penser à son physique, واش غليظ واش ياك مرقيق ياك ما هذيك ما هذا. Et il y a toujours a lot of misconceptions et des idées reçues et fausses fait le domaine. Du coup, moi, j'étais genre de fitness police. Je voulais genre vraiment corriger tout ça, donner de information which is very simple et pas tout ce qu'on vend, tout ce qu'on vend comme mensonge. Ouais, tu as toujours été sportive ou là il y a eu un déclic that turned that motivation on? J'ai toujours été sportive. من صغر mes parents تيديروني في des sports. درت بزاف دي sports, la danse, les sports de combat, le basket في المدرسة. باسكت بون ما طوالتش مي درت بزاف ديال لي سبور. واصلا مي بارون بجوج كانوا زعما اسي سبورتيف، وبابا كان تيجرني بزاف ندير معاه الفيلو لي زابدو، نمشي نجري معاه في الغابه. دونك جي توجور ايتي سبورتيف بلوز او موان. ما كاينش شي بيريود في حياتي فين ما درت والو. هادشي ديال المسكولاسيون اي تو بديت حتى لديك peut-être 15-16 ans. Mon frère كان تيمشي لا salle هو بدا تيجرني. après voilà les copines machin voilà هكا. كتخدي دي كومونتير في المغرب حيت ملي كتكون بنت كدير مسكولاسيون؟
شحال هادي دابا سي دوفونو شي حاجه اللي عاديه ما بقاتش. مي شحال هادي كنت مقيده في الرباط في واحد لاصال ديال 200 درهم. عرفتي دوك لي صال دو كارتيer où je partais où كنت la seule fille. D'ailleurs c'était 200 درهم et 250 pour moi. pour les filles. هكا قال لي البنات 250. c'était واحد لاصال في الرباط سميتها ساموراي. Et je partais, il y avait aucune fille. Vraiment, il y avait aucune fille. وهادشي راه ماشي في الاول ملي بديت راه c'était واحد 2 ans ولا 3 ans زعما فاش بديت. et ما كان دونك كاين اللي كيجي يقولك مزيان ما كاين ما عمرنا ما شفنا شي واحد زعما شي بنت كتجي وتريني هكا. كاين اللي يجي يقولك تخرجي على راسك. beaucoup de personnes qui te disent تولي فين واش غتولي بحال شي ولد واش هادشي ماشي هكا. les gens اللي تيحقروك bien sûr qui disent non c'est pas comme ça non c'est comme ça toi tu veux juste t'entraîner tranquille عطيوني الثقه. bref شحال هادي oui beaucoup de commentaires même sur quand j'avais mis ma page publique. مثلا داير كاين شي ناس مازال عندهم هاد ليدي ديال الا مشيتي لاصال ميسكولاسيون كتولي بحال الراجل ودغيا الوغ كو شحال الاعوام وانا كنتريني جو بونس كو باقا ما وليتش بحال شي سي تري ديفيسيل بور اون تولي بحال الراجل شغلك زعما اكزاكتومون. لا ولي بغيتي الناس يفهموا راه سي تري ديفيسيل باش توصل لداك النيفو. راه الدراري ما تيوصلوش لداك النيفو بواحد الطريقه عاديه وخصهم اعوام واعوام سي. والبنت راه ما عندهاش زعما لي هرمون بحال الولد باش توصل لداك النيفو راه فريمون ما غاديش ça n'arrive pas par accident c'est ce que j'essaie de dire. donc donc il y a pas de risque في هذا الدومين. غنرجعوا لهذا لو بوين باسكو لي تري امبورطون. كتهضري بزاف على امريكان اللي غادي نقولوا للناس بالنسبه اللي مازال ما كيعرفوش ولا كيتعرفوا عليك. كبرتي في امريكان مع تا فامي اللي كي انستالي لابا. alors ma famille est installée là-bas. انا كبرت في المغرب. I grew up ici. j'étais à Rabat. j'étais à Harhora. puis après Casa. retour à Harhora. puis Akhawaïn entre les deux. oui Akhawaïn entre les deux oui. Akhawaïn pour faire de la business administration. Administration business administration. mais après غادي تقلبيها nutrition. oui بديت هادشي د النوتريسيون منين كنت في اخاوين. alors vraiment تما je me suis vraiment concentrée على le sport. enfin concentrée mais j'étais assez régulière. j'étais dans le mood sport. Comme tu peux l'imaginer, il n'y a pas grand chose à faire à Ifrane. Donc c'était soit bon, c'est chacun fait ce qu'il veut. Il y avait des moods différents. moi j'étais plus la petite salle. d'ailleurs العام اللي ساليت اخاوين بدلوا عاودوا لا salle et tout pour te dire. ça fait donc après قلت علاش لا ما ندوش certification which I did l'oula après une deuxième. donc j'ai commencé pendant que j'étais في اخاوين. du coup غادي نطرح لك واحد السؤال سهل. انت دابا بلا ريشيرش ديالك وبالتجربه ديالك وبالكوتشينغ اللي درتي مع بزاف ديال الناس وصلتي لواحد الطريقه ديال الكوتشينغ. ديجا واش تقدر تفسر لنا هاد الطريقه الكوتشينغ ديالك انت لان مختلفه شويه على شنو كاين في السوق سي جي بيان كومبري. I like to be based on science. donc ما كنبغيش شي حاجه داكشي ماركتينغ alors que je suis un background marketing. mais زعما نبيع لك واحد الحاجه واحد الفكره واحد ليدي اللي انت بغيتي تسمع وليا مي qui n'est pas dans ton intérêt ou ما خداماش sur le long terme. ça m'intéresse pas. comment ça marche, comment ça fonctionne? c'est online mais j'ai pas une méthode زعما وحده. c'est vraiment du cas par cas. c'est pour ça que c'est du coaching. it depends on the client. en tout cas انت كتخلفي راسك بزاف من ديك لي انفلونسوز اير كوتس انفلونسوز اللي تيقول لك شربوا هاد لو تي وغادي تطيحوا الكرش ان 3 جور ولا ديروا هاد لو ريجيم. enfin انت ما عندكش مع الناس هادو. لا ولكن من غير الماركتينغ زعما حتى لي زيتود سيانتيفيك اون بو تو لور فير دير سون كونترير. كاين واحد الطريقه باش تخلف بين ايتود وايتود. راه اي واحد يمكن له يجي ويدير واحد ليتود ونلوحها في جوجل وتولي ايتود. ولكن كاين فرق بين لي زيتود بين كومون elles ont été menées بين كيفاش السامبلز ديالهم دار بين الطريقه تخدموا. كاين اناليسيس لا ميثودولوجي لي امبورطون. فوالا دونك اون بو با راه تيجي بشحال واحد واحد ليتود قالت واحد ليتود قالت ما بقاتش واحد ليتود قالت. هاد ليتود شكون اللي قالها كيفاش هو بير ريفيو ديت. كاين بزاف ديال الحاجات. دونك انا جو سوي كونتر هادشي تو سامبلومون حيت كيضر. ماشي كونتر باسكو ما بغيتش.
كيضر بزاف ديال الناس كيضر بزاف ديال البنات اللي هما باقيين جان وديال الولاد يا بوكو هاد لو دومين وهاد لو موند امباكت لي جون سور بوكو داسبي كاين بزاف ديال eating disorders بزاف ديال لي بيرسون qui font des dépressions bien sûr انا كنقول لك سي une industrie donc obviously it has to keep going شحال ما on te fait sentir mal dans ta peau شحال ما احسن الاندستري شحال ما y a des trucs à vendre شحال ما y a des trucs à faire. C'est intéressant que tu sois consciente du fait que هاد الناس هادو le but ديالهم انهم ils te font te sentir mal pour te pousser à acheter leurs produits qui est censé révolutionner ta vie et te faire te sentir mieux. Mais est-ce que ce n'est pas justement ce qu'on reproche le plus aux réseaux sociaux qui sont la fondation de ce que tu fais aujourd'hui? Oui. لا انا متفقه معك les réseaux sociaux حتى هما ils ont un très grand rôle ou they impact a lot of people negatively ولكن there's a line okay كاين واحد كاين your la personne حتى هي elle est responsable de ce qu'elle consomme ولكن راه الواحد خصو يفهم شنو هو réseaux sociaux شي واحد اللي غتجي تقول لي اليوم تيتيق بان لا في ديال اون بيرسون هي هذيك اللي محطوطه في انستغرام هو المشكل ديالو راه اون بو با ولكن كون tu es بنيته ديال 13 عام وي وكتدخلي الانستغرام وكتشوفها tu n'as peut-être pas encore la maturité ولا الباك جراوند يسمح لك انك تفهم هاد لي نيونس ولكن بنيته ديال 13 عام راه لا ريسبونسابيلتي ديال سي بارون حتى هما bien sûr tu vas me dire نهضروا في الواقع دابا شحال نقدو لا انا متفقه معاك dans le sens où chacun في انستغرام عنده une responsabilité في شنو كيبين وشنو كيبارطاجي وشنو كي تقول لي وحده تمشي دير فوتوشوب نهار كامل وداكشي سيتينغ ستاندردز اللي هما ما كاينينش مونطري واحد لا في اللي هي زعما inaccessible most people and showing that you're doing nothing to get there or stuff like this. Yes, of course it has an impact, of course it's hurtful et c'est important de montrer واحد لا رياليتي. انا نهضر على راسي باش ما نقولش حتى شي واحد. يا انا نعطيك ان اكزامبل يا واحد السيده اللي كتبات لي ديك النهار كومون سا سفي ولدك ديما هي تيضحك ما عمرو ما تيبكي ما عمرو بون الحمد لله ولدي ما تيبكيش بزاف مي باغ اكزومبل ولدي فاش يكون عنده اون كريز دو نير تيبكي ولا تيغوت ولا اخر حاجه غنبغي ندير هي نهز التليفون نديرو انكور بلوس دو ستريس جو لو مي انكور سو ستريس هاجي نصورك باش فلانه يعجبها الحال في الليل تقول تبين لي ولدتي نو il faut être logique donc oui bien sûr mais ça c'est différent انت تهضر لي على شي واحد اللي يفون كاين بزاف الناس عايشين في الكذوب وفي واحد العالم في واحد النيفو ماشي كاع ديالهم عايشين واحد الحياه ماشي ديالهم هادو سي ديجا مرض. Ou est-ce que tu crois à l'éthique dans ce domaine? ما كاينش l'éthique فد يا un problème كبير ديال l'éthique. On partage ce qu'on veut partager. On partage pas ماشي هذيك c'est pas it's one slice of the pizza كاين the whole other parts. Donc il faut pas se baser moi alhamdoulilah زعما je dis pas I have a very good relationship with my husband alhamdoulilah mais par exemple il y a beaucoup de personnes اللي تلقاهم maybe they're not even happy in their relationship they just فهمتي غير تصاور لا علاقه مع الحقيقه. عاوتاني في الدومين je pense que ça doit être réglementé même les parents qui exploitent parce que c'est de l'exploitation je trouve de faire des partenariats rémunérés بولادك. On a tendance à croire qu'on possède nos enfants, on les possède pas. C'est nos enfants, oui, ils habitent chez nous, ils mangent avec nous et tout, mais on les possède pas. On peut pas en faire ce qu'on veut. C'est pas, ça marche pas comme ça. Et justement, هادشي خص يكون فيه دي لوا مهم. انا personnellement c'est pas زعما هاد القضيه d'ailleurs je me suis dit مني ولدت I will never do زعما a collab autour de mon fils. Oui, après il y a des marques qui m'ont envoyé je sais pas moi un truc je كيتسمى anneau de dentition البيسا machin. OK كنصور هذاك le truc mais j'ai pas envie par exemple j'ai été approchée par une marque de couches j'ai pas envie de faire ça de un بعدا حيت هذيك لا مارك ما ولمتنيش في هذا البلاد وقلتها لهم d'ailleurs درت لهم un feedback mais aussi je ne suis pas à l'aise avec le fait ان غتكون la collaboration autour du bébé donc où je dois نصور البيبي en plus les couches j'ai pas واخا تقول لي ما تصورش c'est partie intime et tout mais même c'est انا هاد ليدي ما doesn't sit well with me ما كرتاحش معاها et même avec les autres personnes je trouve que هاد القضيه ça doit être réglementé donc be careful what you wish for زعما attention شنو تحلي شويه ميرسي يا وحده ندي معايا الطاجين كامل
Tu sais, ça marche beaucoup mieux avec les rappeurs parce qu'il y en a un qui s'appelle Hliwa, donc il pense que je les clash. Ouais. Avec toi, c'est plus gentil, tu vois. Toi, je t'offre vraiment un bonbon. Cool. Mais on va parler de clash d'ailleurs, tiens. C'est rigolo. Qu'on a droit à l'éthique où, comme tu peux l'imaginer, je suis pas la personne qui a le plus d'influenceuses, en tout cas de personnes qui parlent de make-up, etc. Mais ces derniers temps, il y a la publication. Quand tu as l'influenceuse qui a lancé sa marque de cosmétiques. D'accord. المشكله ان هاد لا مارك دو كوزميتيك اللي في سميتها ملي كتدخل لو سيت ديالها باش تقرا لا ديسكريبسيون ديال شنو كتبيع في ديك لا مارك دو كوزميتيك كتلقى بان دارت كوبي كولي من لو سيت ديال ايتام كي اون مارك دو لانجري où elle n'a même pas pris le soin de modifier les trucs, c'est-à-dire elle parle de tissus sourcés dans les meilleurs trucs et tout. C'est un truc de make-up. C'est un truc de make-up. Voilà, je pense que les يسمعونا واللي كيهتموا بهذا الموضوع غيكونوا فهموني علاش كنهضر ولكن هاد المسائل كاينه ملي كتسمعي بحال هاد الحوايج هادي اسكو سا توشاك ولا كتقول معلوم راه هادشي راه كاين عندنا في المارشي ديالنا في الاندستري ديالنا انا بيرسونيلمون سا مشوك وي كنهضروا على ليتيك دوك تي فرسيمون سا توشاك ولكن شي حاجه اللي زعما واش سمعتي حوايج اخرين هادو كيوقعوا في هاد لي ديل وفي هاد لي تروك ديال فين كتوصل الانفلونس لواحد الحاجه اللي محمقه كاع كاين هادشي علاش زعما il y a des fois des trucs انا الحمد لله ما يطلعش ليا بزاف هاد لي trucs parce que soit je follow pas soit je mute quand il faut follower par politeness quand c'est des gens اللي تلاقيتي ولا هذا mais زعما ما انا بحال هادشي ما تنفهموش الصراحه surtout tu me dis un texte زعما this only tells you زعما ça te montre à quel point bien sûr je peux pas généraliser mais زعما some people où tu vas lancer un projet انا j'arrive pas à comprendre en fait j'arrive pas à comprendre قبيله دماغي تفكر parce que pour moi tu vas lancer un projet تخدم عليه tu vas investir dedans tu vas tout ça وغادي تجي حتى لو سيت ودير ça veut dire que ماشي غير في لو سيت mais bien sûr c'est tout le projet work سي انا اللي شتي اللي ورا I don't understand ماشي هو الناس اللي تيديروا هادشي الناس they get away with it دابا هادي سي تري انتريسون سكو تو دي ان قبيله قلتي ما كتبغيش تقولي بانك كتانفلونسي الناس وبان الناس سون ريسبونسابل ايتترا ولكن كون كيلكان كومي دي شوز كوم سا خصو يتعاقب عليها يعني يا ان سens de responsabilité bien sûr parce que quand tu as autant d'audience وكتقول لهم هاد الحاجه خايبه ولا هاد حاجه زوينه راه كتولي عندك ريسبونسابيلتي دونك الناس خصهم يتعاقبوا على ملي كيقولوا شي حاجه زوينه وهي ماشي زوينه bien sûr انا je dis après bien sûr c'est des degrés hein quand je dis شي وحده قالت ما عارف انا شي عكار زوين هو ما زوينش يقول لك سي بيرسونيل chacun ce qu'il aime chacun je dis pas خصك تمشي تعاقبوها ديروا لا après عاوتاني سا لا ريسبونسابيلتي ديال داك اللي تيتفرج سا toi de faire le tri de شكون كتبع وشكون ما كتبعش mais des trucs on the bigger scale par exemple tu me dis une marque un truc شي حاجه on the bigger scale bien sûr ça doit être it has to be ما يمكنش السيبه ما يمكنش تجي ودير اللي بغيتي وتبيع كما بغيتي il y a une of course زعما even if you have زعما شي برودوي عيان وكدير شي ماركتينغ زوين من حقك الا كنتي غتبيع ما كيضر حتى شي واحد من حقك ما كديريش بزاف ديال product placements j'en fais quelques-uns si what do you mean by product placement زعما like des collaborations ouais Si dernièrement, avant j'en faisais pas beaucoup. Dernièrement, j'en ai fait pas mal. J'en ai aussi refusé pas mal. ونقول لك علاش. Par exemple, ou la بديت شي وحدين ما sans citer la marque ولا l'agence ولا هذا مثلا شي collaboration بديتها ودرتها مع واحد la marque ومني جينا تا جي نبوستيو داكشي وما اتفقناش pourquoi parce que again انا pour moi c'est important ملي كندير a product placement pour moi خص الواحد يعرف بالله واخا c'est évident I have to mention مثلا غير على هادشي علاش ما كملناش الكولابوريشن و I had to cancel it درنا غير one part of it parce que la marque ou l'agence a refusé je ne sais pas exactement حيت l'agence كتبقى تقول لك لا سي لا مارك و ما بغاوش يقولوا بان سي ان بارتنير كوميرسيال ما بغاونيش نمونسيوني داك هاشتاغ اد d'accord et moi c'est pas le souci ديال le produit parce que le produit c'est شي حاجه اللي je consomme d'accord et اللي نقدر نهضر عليها حتى انا بوحدي من راسي ماشي مشكل ولكن انا في هذاك لو كادر ديال هذيك لا كولابوراسيون je suis payée pour parler de هذاك le produit pour moi c'est juste logique
وبالعكس مزيان ليا ولا مارك باسكو il faut pas prendre les gens pour des cons راه الناس تفهموا راه ملي تشوفوا كولابوراسيون عندي وعندك السيده وعندك السيده راه تعرفوا بلا سي كولابوراسيون مي je comprends pas كيفاش هاد لي زاجونس en 2021 تيفكروا بحال هكا هادشي ما تيتفهمش ليا au contraire c'est à vous de, ce n'est bien que pour la marque et pour vous ما انني ندير راسي بلا ماشي une pub وغيسولني شي واحد alors que زعما to me it doesn't make sense ça ne fait que perdre en زعما c'est ma crédibilité qui est en jeu هي راه ما فيها والو دير un ad pour moi c'est pas ça le problème ماشي je suis contre la pub non tant que c'est un truc اللي انا je consomme ou là ما عمري j'ai consommé ou جربته وعجبني bien sûr si le cachet me convient si les conditions me conviennent etc j'ai pas non plus envie d'être zama panneau publicitaire donc il faut faire il y en a qui vivent ça très bien et chacun fait ce qu'il veut moi personnellement au lieu de faire 20 000 trucs je préfère faire quelques trucs et demander un cachet peut-être plus important mais انا c'est comme ça ما بغيتيش ماشي مشكل زعما I understand انا le produit نقدر نهضر عليه انا même en dehors du cadre de la collaboration donc je suis pas en train de dire je suis contre les collaborations mais je suis contre encore une fois vouloir نضحكوا على الناس ولا dans ce cas ماشي نضحك عليه mais علاش why can't I use hashtag ad شنو هو المشكل انني غنزيد هذيك hashtag ad نقدر نعطيك ان بو د لا ريبونس يمكن سي مون افي et ça n'engage que moi هو ان كاين اوسي واحد الضعف في لو كونتوني وفي لا فاصون dont ils veulent que tu communiques là-dessus ملي كيكون لو كونتوني كرياتيف وزوين البوبليك راه il dépasse واش هي كولابوراسيون tu as été payé ولا لا غيسمعك شنو قلتي وغيتفرج في لو كونتوني ديالك وغيهتم بديك لو برودوي اللي هو او فينال الهدف ديال لا مارك اسكو توا اسكو tu travailles هاد القضيه عندك اسكو tu travailles ta créativité اسكو tu travailles ton contenu باش ملي تقترحوا على ton public ما يكونش غير salut les loulous voici le nouveau oui absolument انا pour moi بحال قلت لك البروبليم ماشي سي با دو بريزونتي ان برودوي مي بقات في الطريقه there are so many ways that you can talk about واحد البرودوي يمكن لك تبريزونتي المشكل عاوتاني هو لي زاجونس تيحاولوا بزاف تيبغيو مايكرو مانج بزاف ابري كنفهمهم اوسي باسكو I had الكونفرسيشن with بزاف منهم وتيقول لك بزاف د المرات ملي كنجيو عند واحد لانفلونسوز مثلا وتنقولوا لها فوالا بغينا نديروا هاد لا كولابوراسيون كتقول شنو ندير شنو نقول شنو نكتب شنو ندير شنو alors que pour moi l'essence ديال une collaboration d'ailleurs ملي تجي عندي une marque تقول لي شنو خصك ديري وشنو تقولي وشنو تصوري بحال هكا وديري كنقول لهم ما يمكنش نخدم معاكم بحال هكا بغيتي مانكان جيب مانكان يدير لك اكزاكتومون داكشي اللي بغيتي دير une collaboration يعني toi tu vas me donner داكشي اللي بغيتي le message que tu veux faire passer qui est important si tu as des points que tu veux faire passer bien sûr c'est la marque هادشي علاش هي باغا دوز donc bien sûr انا كتعطيني داك les éléments et c'est à moi de les travailler à ma manière انا اللي غنعرف كيفاش نوصل داك لو ميساج لا كوميونيتي ديالي وتانا خلي لي الحريه ديال نلعب ديك الحاجه comme je veux si tu viens chez moi c'est que tu fais confiance en mon contenu ou ce que je partage avec mais si tu viens me dire ديري هكا وقفي هكا وهضري هكا وها شنو هو لو تكست اللي غتحطي في البايو زعما في كابشن با tout simplement prends un mannequin ودير معاك هادشي وحطو في لاباج ديالك Les collaborations les 12 aussi bien sûr ce qui m'intéresse là c'est pas forcément la marque ولكن غير l'expérience اللي دوزتي نتيا شنو هي احسن collaboration ولا celle dont tu es la plus fière ولا الكونتوني اللي كرييتي pour une collaboration عجبك الحال بزاف شنو le meilleur souvenir اللي عندك فيها le meilleur souvenir bon it wasn't a paid collab ولكن زعما they invited me pour هذاك le rallye اللي سميتو غالي ديزيروز اللي كان يا با لونطون هو كانوا كاين زعما لا فيريتي لا ماجورتي ديال لي كولابوراسيون جو مي سو اميزي فيهم ولا نصاوب الكونتوني ديالهم اي تو مي ان بارتيكولير هاد لا كولابوراسيون ولا هاد الجيفت اي جاس parce que vraiment شي حاجه اللي ما عمري ما درتها and that was on my bucket list j'ai toujours voulu faire un rallye I love adventure en général je fais beaucoup de choses dans ce sens et vraiment دازت زوينه بزاف خلاف les autres participantes انت ديتي معاك ولدك كي تي بيبي وي حيت كنرضع وما عنديش جو بوفي با فير اوترومون دونك ديت ولدي وديت بابا حتى هو بزاف الناس غيتعجبوا من هذه القضيه هذه غيقول لك واه الا عندك بيبي جلس في داركم ولا بغيتي دير رالي خلي البيبي في دارهم ما تكرفسوش معاك وعلاش كترضعي كاع كاين الحليب انا جافي لو دير ماشي شغلكم ولكن
dis je te vois tu تقول لهم j'ai envie de leur dire ماشي شغلكم و en plus j'ai envie de dire que بالعكس انا j'apprécie هاد لي مومون بحال هكا je trouve que c'est très important it's bonding time يعني وقت اللي كندوزو فيه دي choses اللي زعما سي دي سوفونير اللي كنديرهم je vois فاش كندي معايا ولدي هكا في هاد لي فواياج ولا tous les autres الكامبينغ ولا كاع داكشي اللي درنا je vois qu'il est épanoui فرحان je vais pas راه بيان سور ولدي انا الاولى غنفكر فيه ما غاديش نديه في شي حاجه اللي زعما ما si je vois qu'il est pas bien ولا هذا je vais pas le forcer ما غاديش نديه معايا باش نتصور في انستغرام c'est pas ça le but الناس de toute façon كيما درتي الا ردعتي علاش باقي دابا علاش مازال كتردعوا كون ما ردعتوش علاش ما ردعتيش الناس de toute façon ديز انا كنسمع اللي كيقول لي شي حاجه تنقول له عندك الحق كندير اللي بغيت tout simplement c'est le secret باش تعيش 100 عام d'ailleurs ملي ولدت زعما je me disais est-ce que je poste pas j'ai pas posté j'ai même pas dit si c'était un garçon ou une fille واحد شهر ونص وقيلا عاد j'ai révélé tout المهم en général j'aime bien garder l'information عندي واحد شويه عاد نبارطاجيها la demande en mariage je l'ai partagée تتزوجنا genre 6 mois après ou même pas j'allais même pas mettre هذيك la vidéo ما عليناش un autre topic mais ولدي par exemple I try not to show his face ماشي على ود العين ماشي باسكو فلانه ولا فلانه غتقول عليه mais parce que de un pour des raisons de sécurité parce que غدا يمشي لا crèche il sera tout seul هادي هذا donc انا منوي شويه في هادشي donc je préfère وعندك الحق je préfère هاد لو جور d'information إنا كريش غيقرا هادشي ما تنبغيش نهضر عليه ما تنبغيش نبين وجهو pour cette raison parce que pour des raisons de sécurité mais aussi I don't want him to be Googleable tu vois j'ai pas envie ماشي parce que ما كيعجبنيش c'est juste par respect pour lui حيت je me dis que c'est une décision ديالو هو غدا بعد غدا بغى يكون sur les réseaux sociaux c'est à lui de décider انا j'ai pas à lui imposer هذيك la présence et زعما يكبر هو les gens le reconnaissent dans la rue فهمتي شنو بغيت نقول pas forcément que c'est شي حاجه خايبه ولكن ملي يمشي للمدرسه j'ai pas forcément envie que tout le monde le connaisse ولا pour lui وخصنا نهضروا على واحد القضيه اللي مهمه هي ton engagement مع les mamans او les futures mamans ou les femmes enceintes في لو كونتوني اللي كديري لانك تحاولي تشاركي معاهم بزاف ديال الحوايج بوزيتيف وبزاف ديال الحوايج مفيدين des routines de workout des routines de nutrition enfin des recettes en tout cas des façons de gérer زعما ça exprime une certaine forme d'engagement quand même chez toi. Oui, Anna, je partage ça parce que je suis tombée enceinte. Je voulais pas tomber enceinte, c'était pas dans mes projets et je suis tombée enceinte et une fois que tu es enceinte في هاد البلاد ديالنا العزيز كلشي تيعطيك opinions كلشي كيعطيك advice. Je pense que c'est universel mais c'est universel, ouais, mais ici, je pense que c'est un peu plus, oui, bref. C'est culturel. C'est, voilà. Et ça vient c'est de bonne foi, hein. C'est pas, mais tout le monde a quelque chose à te dire sur ta grossesse, et du coup, بزاف د الحاجات ما كانوش تيجيوني logique. Donc, et moi, j'adore faire de la recherche en général. Donc, quand je trouvais بزاف des informations غالطين, ما خصش دير sport, ما خصش دير هادي, j'avais aucune idée أنا على هادشي. Le monde ديال la grossesse ou ديال motherhood وزنت شي حاجه اللي كنقلب فيها باسكو بور موا بعيد شي حاجه بعيده دونك مني قلبت ولقيت بوكو دو شوز انكور اون فوا بوكو ديدي ريسو بوكو شي حاجات كنسمعوهم حنا عندنا هنا في المغرب مثلا جدات اللي قالتها لامك وامك قالتها لهذا لي زعما كي نون اوكان سانس دونك جيساي دو بارطاجي داكشي اللي تنلقى qui peut être qui peut avoir زعما qui peut être bénéfique للناس ou des fois je réponds les questions on pose beaucoup de questions mais il y a aussi واحد لو فينومين دابا انا اب جديد وشي حاجه اللي كانت كتقولي مراتي بزاف ديال البنات من بعد اللي تلاقيت معاهم اللي تيقولوا لي المشكله اللي عندنا كامهات جداد سي كو من غير هادشي اللي كيعاودوا لنا الامهات والجدات وداكشي ما عندناش بزاف ديال المعلومات وبزاف ديال المعلومات تيكونوا بعاد شويه على الحقيقه ديال شنو غادي تعيش ما تنهضروش على تو سكي نيجاتيف ما تنهضروش على كنهضروا غير على تو سكي بوزيتيف سي بيان ولكن وي شوغر كوت مادرهود pour les futures mamans كنوريهم بحال كلشي باغي يبيجيك انك تدخل لهذا العالم هذا يمكن انت ما كنتيش باغي ولا كان عندك واحد لا كونسيبسيون مغايره على الحقيقه على العالم ديال الامومه والعالم ديال الاطفال
علاش واش الناس كيحشموا واش سي تابو واش لا انا ما الناس ما كيرضاوش يقولوا بينا دازت عليهم تجربه خايبه واش شتي حتى بالنسبه لا غروسيس نفس الحاجه دايوغ انا فاش جيتي enceinte دوزت لي 3 premiers mois dégueulasse vraiment je me sentais pas bien j'ai fait une mini dépression ما كنتش حامله راسي من غير زعما physiquement que je me sentais pas bien وكنت كيجيني لا نوزي je l'ai mal pris في الاول déjà وحسيت بحال صافي it's the end of the world بلا المهم après vraiment j'étais pas bien دوزت واحد 3 شهور ولا شهرين j'étais pas bien et je me disais mais فين هو كاع هادشي اللي تيهضروا عليه like pour moi tout ce que j'ai toujours entendu على la grossesse the pregnancy glow هذا you feel connected انا je n'ai jamais senti هذيك la connexion with my baby ou t'enchouf everyone talking about this I'm like what are they talking about je pense la première fois que j'ai senti une connexion avec mon bébé zema it was that one time I went skydiving which I'm gonna get backlash for this too je trouve que il y a trop de pressure to look a certain way for motherhood et de faire les choses بواحد الطريقه ولا de dire ouais انا عمري ما ندير التلفازه لولدي انا ما عمري ندير هادي انا mais انا ولا par exemple par rapport للولاده césarienne بزاف ديال les personnes ne veulent même pas parler de leur césarienne بحال شي حاجه حشومه لا césarienne علاش ما ولدتش نورمال علاش il y a trop de pressure il y a trop de alors que there isn't ما كاينش one way ما كاينش طريقه واحده باش تربي ولدك ما كاينش طريقه واحده باش كدوز لا غروسيس ما كاينش طريقه واحده chaque personne كيفاش كتعيش l'expérience و chaque personne ديك l'expérience ديالها elle est valide elle est pas قل ولا حسن من واحد اخر حيت كل واحد الكونتكست ديالو هضرنا بزاف على الحوايج اللي سيريوز في خدمتك كيس كيف فان في خدمتك باش كتحكي في خدمتك I enjoy taking pictures زعما بانستغرام ou sans like I love making videos editing them je trouve que it's a fun platform maintenant I'm also on TikTok and I think it's a really fun platform I really enjoy making videos there too يلا هضري لي على تيك توك علاش تعجبك شنو تدير فيه علاش كتمشي ديري لي بيت دانس كندير في تيك توك واش نقول كل مره وشنو كندير شي تشالنج شي دانس I love dancing en général bien sûr مع confinement ما كاينش فين تمشي تشطح donc we resort to TikTok it's really fun I just like it انا برهوشه بالعربيه زعما من حقك زعما مازال عندك الوقت I love jumping زعما même sans TikTok ولا sans on est vraiment comme ça genre avec mon mari on est vraiment comme ça كنفينا ديك البساله وديك هكا on est du coup yeah I like it I just like it نرجعوا للعالم الجميل ديال انستغرام مع الانترفيو الفلتر اوكي وغادي نقول لك دي سيتوياسيون وغتقول لي واش هادشي خصو يتفلتر يتحيد ولا يمكن له يبقى يلا سيدي كومونسي لي ستوري باغ هيلو مي لولو واه ماشي الستيل ديالي ولكن بون يبقى واي نوت ما كيضر حد الا شي وحده بغات دير هكا ماشي مشكل partager les coups de gueule si on nous demande de payer pour un service ou un produit non ما تبقاش mais non ça c'est hyper حرام بعدا je pense que ما كايناش لا كاينه je suis sûre que كاينه كاين كلشي je suis sûre que كاينه et j'avais déjà vu un truc واحد المره صيفطات لي une copine un screenshot ديال شي جروب sur Facebook تيهضروا على شي bref شي je sais même plus c'était quoi comme établissement ولا شي حاجه où la nana elle est partie leur dire après avoir mangé et tout genre ouais je paye pas parce que je suis influenceuse هذا قالوا لها لا ومشاو داروا شي ستوري هما زعما هادي بغات تشوف هنا مي جو تروف سا ايبر سي سوبر انيثيكال من غير الجبهه كومون تو دور ترانكيل لا نوي باسكو تتخرجي على you're essentially ruining a business ولا المهم كتخسري له ليماج ديالو تقول لي مشيتي شي بلاصه ودرتي اللي بغيتي وهذا وابخي تو غادي لا ما نخليش حيت انا عندي شو طون دو نو انا بعدا انا نكون مول داك ليطابليسمون نقول لها اختي زعما ما عرفتش جو سي ميم با سكو جو في لوي دير مي جور جمعوها ديوها عليا جو سيكوريتي سي كوا سا لي تيك توك انفلونسرز فلتري ولا يبقاو انا راه تنقول شتي اي واحد اللي they know how to use تيشدوا واحد لوبورتونيتي وتيديروا بها شي حاجه I respect that okay from a business point of view je respect you're smart you're doing something for yourself la chirurgie esthétique انا جو دي يبقاو dans le sens ما يمكنش نديسيدي لشي واحد
كل واحد يدير اللي بغا ولكن غير الواحد يكون واعي ويدرس مزيان ديك لا ديسيزيون و انكور اون فوا يدير الحاجه اللي هو مقتنع بها ماشي باسكو اون مود ولا باسكو فلانه نفخت شواربها ولا هذا صافي كلشي يدير بحالها سمعتي بديك لي جون اللي كيديروا دي شيروجي باش يشبهوا لي فيلتر انستغرام سمعت بهادشي وهادشي ماشي مو ديزول مي تيضرني وهاد القضيه علاش ودايوغ عرفتي واحد دو فوا درت دي ستوري وكتبت هاد التكست وما بارطاجيتهمش حيت كنقول ما بغيتش نديرهم اون écrit c'est quelque chose dont je veux parler نوريك كيفاش نساليو فين j'ai fait une photo avec un filtre je n'ai jamais في Instagram posté je le dis pas زعما انا واعره mais انا هكا باش مقتنعه زعما je n'ai jamais posté une photo une story avec un filtre qui change le visage jamais genre j'ai déjà mis des filtres rigolos filtre qui change background ولا whatever mais j'ai jamais mis داك les filtres qu'on connaît tous cute ولا سميتهم هذاك اللي تيدير لك ها داكشي jamais ما كندير دي ستوري كنهضر دايره داك لو فلتر des fois quand je vois je réalise même pas que كاين le filtre c'est écrit petit en haut je réalise même pas حتى كيبان ليا شي عين تشوفوا كي داك الفلتر تيكحاز ولا تيعواج ولا شي حاجه ماشي هي هذيك دونك انا هذه ديال لي فلتر جو دي ما تبقاش انا ما عنديش مع هاد القضيه بالضبط ما كتعجبنيش et je trouve que كضر D'accord. moi personnellement Est-ce qu'on peut parler de toxic positivity aujourd'hui oui absolument وكاينه بزاف كاينه ليميت واحد البريشر ديال je le sens sur les réseaux je le vois to make everything look good j'ai l'impression que tu n'as même pas le droit d'être mal si tu es mal you don't love yourself j'ai l'impression qu'on force trop la positivité le busy le always doing something it's okay to feel bad it's okay to cry it's okay to want to change your body weight it's okay to not want to change it everything is okay en fait moi j'en ai juste marre qu'il y ait des trucs il y a pas de il faut chacun son contexte chacun son truc deuxième rubrique s'appelle VS ou la versus fit girl versus baby mama wesh un rallye en amoureux ou un rallye avec bébé avec bébé mais aussi en amoureux ouais c'est vraiment d'abord avec le bébé كاين wesh en amoureux ou là avec bébé mais bien sûr ودابا حيت درت مع بيبي دابا en amoureux avec en amoureux تنقزم ليليكو بوحدك ولا تنقزم ليليكو avec un bébé au ventre enfin dans le ventre au ventre بوحدي نعسلي الكامل ولا تفيقي كل ساعه نعسلي الكامل ساك ديال سبور ولا ساك بيبي في لي كوش ولا داك الشيء دابا ساك ديال البيبي لابد هذاك tu peux pas session shopping pour des trucs de sport ou des trucs de baby products baby products the cutest yes and je pense qu'on est très très largement fit girl quand même je pense qu'au niveau du score ouais je pense on verra le score qui s'affiche sur l'écran regarde l'écran qui les questions قلتي لي نتلاح من الطياره واش بيبي ولا سون بيبي it was a beautiful experience avec bébé vraiment هذيك هي اول مره حسيت connected to the baby حس في الطياره I was like we're doing this together et je l'ai senti زعما المهم peut-être que c'est juste dans ma tête mais زعما je l'ai senti mais sans bébé parce que déjà كلشي فرع على راسي ma mère la première et bien sûr parce que bon c'est un truc que je voulais faire et avec le bébé c'était juste pour le fun juste pour le faire et parce que je voulais absolument le faire باش ما دوش une saison ما نقصتش ومن بعد je me disais ياك ما مني نولد je vais me dire non je vais plus le faire so the fact that I did it زعما ça m'a permis de continuer غير الناس اللي كيسمعونا ولا اللي كيتفرجوا فينا ولا ما كيعرفوش كومون سا فونكسيون عندنا تنقاز في الباراشوت في المغرب كنديروه في 2-3 فيل واقيلا كاين في تارودان وبني ملال ما كاينش حدا رباط نو لا داكور سي جوست باراغلايدين واقيلا غير باراغلايدين كاين باراغلايدين ما كاينش سكاي دايفينغ و دونك كاينه في تارودان وبني ملال و سي اون سيزون وي سي اون سيزون كتكون نورمالمون تكون من ديسمبر حتى لمارس علاش حيت كيجيبوا الطياره d'accord. En fait, c'est une question de disponibilité du matériel. C'est pas une question de météo ولا شي حاجه. Parce que هما ما كايناش لا دوموند ديال يجلسوا هنا العام كامل ساشون كو تيجيو لي كوتش وتا لي كوتش هنا تيمشيو لفرنسا دابا تيجيو لا سيزون اللي تيكون البرد بزاف ان فرانس ما يقدوش ينقزوا تما دونك تيجيو تيديروا لا سيزون هنا. هو سي بيان سور سي ان سبور اللي
quand même غالي ou qui nécessite toute une logistique ou C'est quoi 3500 dirhams en moyenne le saut, c'est ça? هذا pour un tandem pour شي واحد اللي باغي ينقز مع un moniteur faire un saut mais de toute façon ما عندكش le choix pour la première fois. لا يمكن لك دوز كاين ان سو ديكوفيرت كاين ديفيرون تيب ولكن اون فوا كدوز البيرمي ديالك ابخي لي سو تتخلص بلاصتك في الطياره تنخلصوا زعما شي حاجه قليله ماشي 3000 كتخلص على حساب واش كريتي الماتيريال واش غيطويو لك ولا لا داكشي واحد 300 ولا 400 درهم الطياره ولا الا عندك الماتيريال ديالك 200 المهم زعما كتولي تتخلص باغ سو بلاصتك في الطياره البيرمي كدوزو او بو دو كومبيان دو سو au bout de 7 sauts donc تتمشي soit sur plusieurs week-ends soit في مره واحده تدير la théorie une demi-journée ومن بعد تطلع تبقى تنقز معاك المونيتور وتديروا دي زيكزارسيس ولا شافك ابط كيصيفط تنقز بوحدك وصافي كتولي تنقز هما اللي كيديسيديو يعطوك لو بيرمي ايتترا بيان سور كاين دي سي با في زعما غير هكا و اي سون تري بروفيسيونيل و اي سون هادو ديال تارودان سي يو اس بي اي سي لاسوسياسيون امريكان وديال بني ملال سي لا باك سي فرنسا سي جوست دو سيستيم ديفيرون مي بجوجهم مزيانين وبجوجهم بروفيسيونيل و انا قلت لك لي زعما ليكيب ومن غير لو سبور ان سوا كتكون واحد لامبيونس زوينه بزاف والناس يسون توس زعما لي باسيون سي با ان سبور اللي تيجي ماشي بحال لا صال يجي يدخل اي واحد فريمون اللي كيجي سي اللي باسيوني باش يضرب داك الطريق ويقلب في نيبات وهذا ويخلص سي توت ان تروك دونك ما كاينش كاينه اون امبيونس زوينه ماشي واحد تيجي غير اديكوفرير يضيع الوقت. مو جي في التور. شكرا بزاف اللي جيتي تشوفنا ساره فرحانين بزاف اللي جيتي في البودكاست. والله الا انا فرحانه بزاف عجبني بزاف من غير زعما لو ستوديو ايتو الجلسه معاكم ما سخيتش انا غنرجع. مرحبا اني تايم شكرا بزاف ان شاء الله. شكرا انتم اللي كتبعونا وغادي نتلاقاو في بودكاست اخر مع انفيتي واحد اخر وتا ندير الانفلونسوز علاش لا ديروا لايك وسبسكرايب وشير نديروا تيك توكس توغادر يلا كاع شنو هي كاع يلا سلام.